Omu hururu y'okurambura amashomero ga disiturikiti ya Lyantonde niyo tushangire okwetomboitwa ngu enamba y'abeegi empango terikuhendera mishomo ahabw'okubashendashenda omu bushwere bakiri bato ngu nangwa n'abandi nibatiina engyendo ndaingwa ahabwa gamwe omu mashomero kubaza hare. Tugenda kukurambuza turabe n'abaana baffe distance gye bakavaringa okuva kusomero kutuuka kusomero eddala. Olw'okubeera mu nsi ey'abarunzi, amasomero geetade nnyo n'emirika nagyo minene, era twasaba nti gavumenti ffe tukyusizeemu omuruka gumwe gubeere amasomero aga abiri tusobole okukavaringa abaana abo. Early marriages are the highest, then literacy rates are the lowest. Ekyo kyona kyembadde nkuleetera nti naawe appreciating that challenge that we are having. Nsuubira nti okuva olunaku lwaleero, what with the support of parliament and other colleagues, tujja kuba tujja kufuna solution nga chairman bw'abayogedde. Aba barabwirwe kumanya omugasho gw'eby'obwegyese beitu kutari kushiisha nyentsya y'eminyeeto. Temukkiriza abantu ababonyabonya obwana obuto. Temukkiriza ababalimbalimba. Temukkiriza abazadde okubafumbiza nga mukyali baana bato. Temukkiriza kukola bintu biri eby'abantu abakulu nga mukyali nga temunamalako ssomero. Okwe niyo tushangire amashomero agarikwerarikiriza abarikushomera omu bihongore, ahansi y'emiti n'agaremiire aha musingi. Church naye Derrick angambye is about to get the feedback ku ngeri ki oba okuzimba, naye nga balina okutuzimbira under the UC project. Eyo grant eyalimu was under that, bano abazimbira refugee districts, hosting districts, naffe twafunamu ka component ako netuganyulwamu wano, so ekyo balina okutuzimbira. Beitu gamwe aha mashomero agarikukora gye nka St Gonzaga SS bahairwe za kanyabwengye 40 okubutuura omutindo gwa tekinologiya. Just take the donation and make use of it and add on the little that we've always contributed in words, in sharing, in wishing you well. Agandi mashomero agu tuhikiremu garimu Kyabuza Primary School, St Peters Buyanja SS na Primary, Kicwamba Primary School, Kyemamba Primary School na Secondary, Kashagama Secondary Seed School na Lyantonde Technical Institute. Gashakwa Sandeke William.